Mayap at magrasyang abak pu kekatamu ngan. Atyu tana pu king 31 a Domingo ning karaniwan a panaun. At kambe da pu ring kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, iyabe tala pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Mayor Rodencio Gonzalez and family, Ronesa and Annie Rose Merilao and family, at Pocholo Rojas and family. Para king aldo nang kebaitan, Noel Navarro. Para king board exam nang Pocholo Rojas. Para king good health nang Andres Navarro. Para naman king malalagwang kapaldanan da ri Felipe and Corazon Fajardo, Elmi Roquillo, at Mark Clener Bayani. Brother Pat Ahos, Rosario Di Marucut, Brother Rolly David, at Jeronimo Lazaro Jr. Para king special intention da ri Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Ditz and Lita David and family, at Marie Malonzo. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, tahimik tayu pu saguling pasalamatan ing Dios king ganakan na at grasyang pagkalub kekatamu ngan at karing familia tamu. At anyaduan tamu ing pakalulu ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting kekatamung banal a misa. Ginung Jesus, bustan mung makirake kami king lugud mu, a ating masabal karing sablang tau, Ginu, pakalulu. Jesucristo, bustan mung makirake kami king lugud mu, a kakaul agyang karing palpikasala, Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, bustan mung makirake kami king lugud mu, a manyadsad keka ning dalan para kekami ngan, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Dios, a bukud mung Ginu, ipaintulut mung aluguran na ka ning sablang metung kekami, kambe ning metung a pusung milalablab, metung a kaladuang masigasig, ning matenakan a pamisip, at alang kupas a sikanan. Uling ika mu ing Dios, at ika ing minunang linugud kekami, at karing kapara ming tau, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises ngana king balayan, Tumakut kayu king Ginung kekayung Dios. Tuparan yu ring keyang kautusan karing sablang aldo ning bie yu, at ding kekayung palatuntunan at kautusan a ituru ku kekayu king aldong iti. Antimurin, ding anak yu at ding maging anak da ring anak yu, bang kumaba ko bie. Inya makiramdam kayu, o memalen ning Israel, at mamintu. Kanita, mipakayap kayu at mipala kaniting labuad a mamagus king gatas at pulut panilan, antimo ing pengaku na ning Ginung Dios karing makatua yu. Makiramdam kayu, o memalen ning Israel, ing Ginung kekatang Dios, ya ing bukud Ginu. At luguran ye ing Ginung kekayung Dios king mabilug yung pusu, king mabilug yung kaladua. E yu la kakalingwan deting kautusan na a sasabian ku ngeni kekayu. Amanu ning Ginu. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Kaku ing Ginu anti yang batung maragul a e maugun, anti yang kutang matibe a babie kaligtasan. Ing kakung Dios, batu ya waring pagsantungan a maglualu kaku, at anti yang kalasag ku. Purian ye ing Ginu, ngakung kukulisak, at miligtas ku karing sabla kung kasalang. Ing kakung Ginu, mabie ya, mipuri ya ing kakung batung santungan. O Dios a talapagligtas ku, yang purian. Mangaragul a tagumpe ing pigkalub na king keyang hari, papakitan na ne king manatiling lugud ing keyang pinili. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, ding saserdote lalam ning matuang kasunduan, dakal lang misasalisi, uling mengamate la at e ra asundu ing karelang tungkulan. Dapot i Jesus mabie ya kapilan man, at e ya mialilan king keyang pangasaserdote. Uli nita, agyu nong ikabus, ngeni at kapilan man, ding sablang lalapit king Dios king kapamilatan na, uling mabie ya kapilan man, ban mamilatan king arapan ning Dios para karela. I Jesus uli nita, kailangan yang maging matas tamung saserdote a makaibie king kekatang kailangan. Banal ya, ala yang kasalanan nanuman, makakalilwa ya karing taung makasalanan, at mitataluktuk yang matas pa king banua. E re kalupa ring aliwang matas a saserdote, e na kailangan ing midaun yang sakripisyu king balang aldo, muna para king keyang sariling kasalanan, at kaybat para karing kasalanan ding tau. Midaun yang metung mung sakripisyu, misan mu, at para karing sabla kanitang idaun na ing keyang sarili. Ing batas nang Moises, tutuldu yang taung mayna ban maging mangatas lang saserdote. Dapot ing matas a saserdoteng pengaku ning Dios, kambe ning metung a sumpa, a dinatang makatauli king batas, ya kabud ing Anak, a sakdal ganap, manggaman king alang angga. Amanu ning Ginu. Ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku, luguran neng Ibpa ku, at i Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ing metung karing eskriba, linapit ya kang Jesus at kitnan ne, "Isanu ing pekamaragul diling kautusan?" Mekibat ya i Jesus, "Iti ya ing pekamaragul diling kautusan: Makiramdam ka, o Israel. Ing Ginung kekang Dios, ya mung bukud Ginu. Luguran me ing Ginung kekang Dios king mabilug mung pusu, mabilug mung kaladua, mabilug mung kaisipan, at king mabilug mung sikanan. At ing kadua, luguran me ing kalupa mung tau antimo ing kekang sarili. Alang aliwang kautusan a maigit pa kareti." Ngana ning eskriba, "Tinud ka, Maestro, tutu ing sinabi mu. Metung ya mu ing Dios at ala nang aliwa pa subali kaya. At ing lulugud kaya king mabilug nang pusu, mabilug nang pamisip, at mabilug nang sikanan, at ing lulugud king kalupa nang tau antimo ing lugud na king kayang sarili, maigit ya ulaga kesa king sablang ain a darulukan at aliwa pang miyayampang." Apansinan nang Jesus king iting lalaki biasa yang makibat, anya sinabi na kaya, "E ka marayu king pagarian na ning Dios." At kaybat na nita, ala nang mengangas pang mangutang tungkul kang Jesus. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Kumusta ko pu? Yan, mayap a mayap mu naman pu. Kutnan da ko pa mu pu. Pilan la reng 10 utus ning Dios? Ha, biasa kayu? 10 la. Sinabi ku na, 10 la e. Pot sabian yu, dua la mu. Okay. So, nanu ing pekamaragul dili kareting kautusan? Nanu ya ing pekamawalaga o pekamaragul dili karening kautusan binie na ning Ginu? Nanu ya? Luguran me ing Dios king mabilug mung pusu. Atin aliwang bisa makibat? Ha? Love God and your fellow man. Panupaya yu pu, mali kayu. Aliwa ita ing pekamaragul diling kautusan. Basan taya ing pasibayung ebanghelyu, makiramdam kayu, basan taya. So, atin mengutang king Ginu, metung a lalaki, sanu ing pekamaragul dili? Nanung pekibat nang Jesus, ini ing pekibat na ning Jesus. Makiramdam. Iti ya ing pekamaragul diling kautusan, makiramdam ka, o Israel. Bayu me luguran ing Dios, bayu me man luguran ing keka sarili. Mumunang sinabi na ning Ginu, makiramdam ka, o Israel. Bali pu keng English, adua ya translation ini. King Griego, adua ya translation. Munang translation, remember, O Israel. Ganakan mu at tandanan mu, O Israel. Kaduang translation, hear, O Israel. Listen, O Israel. Reta pung aduang tutuki, dakal tana dimdam kareta. So, ing piguraman tamu, ining minunang sinabi na ning Ginu. Keng aduang translation, remember, O Israel. Kadua, listen, O Israel. Mumuna, remember. Itang ngan pu, anyang milabas a daun, minuli tang ngan, balang ganakan at i-remember deng kaluguran tamung miangu bie. Gaganakan tala, e tala kakalinuan. We remember them. Anggang ngeni, gaganakan tala. Bali pu, metung kanung magpaiwatig or magpatas king pangatau tamu, wa pin itang nung biasa tang migaganaka. Nung e ta mangalinuan, if we remember the good things done to us, then that makes us truly human. Balu ya pu reng Israelita, abalu da mu ing Dios, ali king pamagaral da, abalu da mu ing Dios, potang gaganakan da, when they remember ing mialiwang kayapan gewa na ning Dios para karela. In this way, akikilala ding Dios. Andat mamangan kayu, gaganakan yu ku. Do this in memory of me. Remember me this cup. Remember. Bali pu, atin tang katumbas kanini keng Pilipino. Nga tamu keng Pilipino, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Anya isipan kung itang Pilipino, e ta mamasenso. Anggang ngeni kalulu tamu, balu yu bakit? Uling saguli mangalinuan tamu. E ta na gaganakan, e ta na atatandanan itang pamangurakut, pamanako a gagawan da reng mialiwang opisyalis, buboto ta la pa. O, nang malyari kekatamu, ala, anggang ngeni, magkasakit tamu, pulubi tamu. Midinan nong kasu, mengkorupsyon na la e gana-gana, buboto ta la pa. Lon yu nung ninung mumuna keng survey para senador. Ining Kapampangan na lang gagawan. Dening mialiwang senador, midinan nang kasung mengkulung na ta, ot ila pang buboto tamu. Kasi mapangalinuan tamu, e ta na gaganakan. Amen? Amen. Kadua, listen, O Israel. Makiramdam ka, O Israel. Yaku pu maniwala ku, dakal kareng pisasabian tamu, dakal kareng problema tamu, midinan lang solusyun nung biasa tamu mung makiramdam king metung at metung. Oneng e ta bisang makiramdam, buri tamu magsalita tangan, buri tamu atin tangan solusyun, buri tamu balu ta na ngan, e ta na makiramdam king metung at metung. Ay, midinan solusyun ing nanuman pisasabian, nung biasa tamu mung, maski saguli mu, makiramdam. Atin pung kasabing mikapatad minsan, mipapate la. Ika makanyan ka, makanyan ka, makanyan ka, makibati mi, ali, ali, ika makanyan, makanyan, makanyan. Keta ku mu pung libutan da makiramdam. Sabi ku, deni mikapatad, parehu lang hustu. Pero mayan solusyunan ing pisabian da, nung biasa la mung makiramdam king metung at metung. Atin ku pung ikit poster ngana, e ku kailangan ing saup mu, e ku kailangan ing advice mu, e ku man kailangan ing nanumang pwede mung ituru kanaku. Kailangan ku mu, atin kang balugbug, bisang makiramdam king kuwentu ku. Makiramdam. Itamu pung Kapampangan atin tang masanting amanu kareni. Potang e me buring pakiramdaman, balugbugan mi ya mu. Lungub keng metung balugbug, lumual ketang balugbug. Pibalabalugbug me nga tamu. Pero tune makiramdam, pakiramdaman me. Manibatan keng amanung damdamin. Buri nang sabian, pilasan mu, tandanan mu, pakaisipan mu ing dimdam mung sinabi na ning sumangit. Keng makanyan a paralan, mikaintindi kayu. Amen? Amen. Tauli pung kuwentu. Ating metung anak kitnan ne i ima na. Ma, ngana, pilan la reng utus ning Apung Ginu? Mekibat ing ima, ba, simple ya yan. 10 la reng utus ning Apung Ginu, tung, ngana. 10, ngana ning anak. O mas higit ka pa pala king Dios, ika dinalan la reng utus mu aldo-aldo kanaku. Maski pu kareng miasawa, maniwala ku ini. Mabawas ing pisasabian, nung biasa kong tandanan yu ing gewa na ning metung at metung kekayu, at biasa kong makiramdam laus keng pusu yu king balang metung at metung. Amen. Sasalpantaya ku Ibat karin magbalik ya naman keti. Idaun tala pu ngeni king Ginu ring panalangin tamu at nga tamung maus kaya, Ginu, pagkaluban mu keng metung a pusung ating agyung lugud. Ita ngan pu. Ginu, dinan mu keng sikanan lub lugud karing kapara ming tau, antimo king sarili mi, ban maging mabie ka busal mi. Inya ngaming manalangin. Dinan mu keng sikanan lub pabustan ding para ming taung magsalita, at antimurin ikami, ban maging mabie ka busal mi. Inya ngaming manalangin. Dinan mu keng sikanan lub magobra para king ikatimawa ring kapara ming tau, at antimurin para kekami, ban maging mabie ka busal mi. Inya ngaming manalangin. Dinan mu keng sikanan lub munye pamangan karing para ming taung danupan at manalig kekami, ban maging mabie ka busal mi. Inya ngaming manalangin. Dinan mu keng sikanan lub piyatad pamikasundu karing para ming tau, at antimurin karing kekeng sarili, bakang maging mabie busal mi. Inya ngaming manalangin. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ginu mi, balu mi pu na pakiramdaman mu ring kekeng panalangin. Ing anyaduan mu, ituru mu keng makiramdam karing kekang kautusan at king kekang lugud para kekami ngan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. O Dios ning pakalulu, adaun mi ya sana iting metung a dalise sakripisyu para king kapatawaran da ring kekaming kasalanan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Isipan ya't luguran ning Dios, isipan mi ya't kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Agyang pigtaksilan na ka ning metung ketawan, sindu mu ing kekang pamaglugud. Inya ika ing minye kaganapan king kekaming kakulangan, ika naman ing mitubud king magligtas karing sabla, i Kristo Jesus a Ginu mi. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming pakit keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Banal a Espiritu, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristu king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Manalangin tamu. Para pu king panalangin kaybat na ning pamakinabang, malugud ta na la mung ganakan at tandanan ding kapatad tamung miangubie, ding asawa tamung minuna nang pepainawa kekatamu, ding pengari tamung ala na, ding kapatad tamung pepamun na, at ding kakaluguran na minuna nang pepainawa kekatamu. Ganakan la pu tunggal-tunggal, bagitan la lagyu king pusu tamu, at pasalamatan la para king bie at lugud dinaun da para kekatamu. At para karela ngan, Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Pagkaluban mung bieng alang angga, O Ginu. Ing alang anggang sala sunlag sa karela. Mipainawa no sa king kapayapan. Amen. Ing kaladua ra ding kaladua ring sablang tapat a meko na king kapamilatan na ning pakalulu ning Dios, mipainawa no sa king kapayapan. Amen. At para pu karing mialiwa tamung intention, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Monica, ipanalangin mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan, at bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing mabilug yung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ala pang papalakpak anggat e ko mekibat salamat king Dios. Buri keng maramdamdaman masikan salamat king Dios, okay? Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Very good. Thank you po. Salamat po.